Shalom Marita salukuna, selamat hari Paskah Marita. Tapuji Tuhan tamade mahita sian buku ede nomor siap pusada ayat sada dohot ayat tulu. Batu nang binolokon yang kapade bagas imagabi batu parsuhi pinamasa ni Jakoba dui halungangan dui anggo ni matatang. Haleluya. Tuhan Yesus Kristus, Dialah asa lagada porsiyon namin, marhite pakirimun na mamulu. Asa toktok pingot kami na heheduhani musesian namate, sohot Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin, naukehesian namate. Amen. Mari mahitasian buku ede nomor 10 ayat 1 dan ayat 2.
pesta Paskah na paduahon ima di 1 Korintus 1 ayat 8 songon ma idok disi. Pahoton ni ido hamu ro di ujung gabe surah-surahan di ari Tuhan Yesus Kristus ima sahatna. Atong martami yang mahita mangidugo sia debata lahu mahulakon patik unay. Ali Tuhan debata say pargogo imahami mangulakon lahu partu patik ni. Amin. Mardi mahita siyan buku edi nomor siya 10 ayat 2 dan ayat 3. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatubusan para siroham idahami nadamolong. Naruno kami tujulong manupoti dosa nami nagudangi. Di bagasan haja hato dohami tubuh, jalan ado kaporsial di bagasan rohan nami hiyan. Salukuk dohami manipit siat akadalandu, macai gudang do pangalosyon nami di patimu. Alay ingot mahani alay Tuhan, ala didenggan di basang doot sinirohan. Say unang paymutingot ang kadusa ni hapo soong nami doot pangalosyon nami. Say ingot mahani ubar kuan sinirohan doot denggan di basang ala di luar. Ale Tuhan Yesus marpanguati marohang di dosa nami nagodami. Amin. Humukupita gabi dosa do ibana naso tumarda dosa di bahit debata asa gabi hati goran ni debata ika mahite-hite di bana kasangapon man di debata na dikitya. Amen. Marde mahinda siyan buku ete 160 itu ayat sana.
Imana tersurat di Sada Petrus pintu sada ayat 3 sampai 12 tajama marhite nama responsoria. Pinuji madebata amali Tuhan ta Yesus Kristus na manubuo kita pada hari pun sian bodang ni a sinirohana mahide-hide kahehe Yesus Kristus yang akan amate asa manpakirimon na mangulu kita. Adiramo di dohamu hinurho di gogo ni debata mahide-hide haporseao asa sahat Tuhan luan narade si papataro ditingki na pagpuli. Iyo dinaraso kamu na kayasa kamu sa kopri buhay bagal sa tatawag ni Bagunan oras tuloy. Ay nang chupang do hataon ni Haposyon muna na adun umarga siya sere na sumanahan. Nagpedipuji api. Baik puji-pujian dan kemuliaan berkasangapun di hadapan ni Yesus Kristus. Gabi jalan muna do ujung ni porsion muna ima haluan ni todi muna. Ima haluan na niwan jalan ina mana di akap manurap naon manurap kon asli mana odo di paman nasida mana adigan jalan mana salihar dikina dituduhon todi ni Kristusi dari bagasan nasida na makatinda kopian ang kahapursuhon na naisonggok tu Kristusi rodi agka hasanga pon na di pudini. Ipapada pe nasida dan dari nasida sendiri dihamulo na dilakukan nasidai lausilo na pendakuan agka kabarita na uni buai kamu mari dito di propadia na usuran selanjutnya masih agka pagsuko makere ima sahatna martua do na tumangikon hata ni debata jalan na unyosa. Amin. Mate maita siya buku ete 632 ayat sada. Mau miharap na mangululo na mate. Au Hosea dito di perbadian
Ring itu hata tadi mas sungguh-sungguh di pesta Paskah na paduakon. Na parculo buwan ni patungatan ima pesta Paskah na paduakon, pesta panimutan di ari hayan ke Kristus sian namanya. Topik ni mingguta hehe lako pahehekon, bangkit dan membangkitkan. Marde mahita sian buku ede walau lusia ayat sada dot ayat 4 uhut pa buat pilihan sada anu sanabi. Dami dinamata na sumurong siyan sambut narohang ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiramunan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Berita na uli hatani debata si hanguluhonota di pesta perlimutan hahihiyon ni Tuhan ta Yesus Kristus na paduahonon ima siyan sada kuring pidu 15 ayat 20 sahatu ayat 22 songonoma didok di sini. Alai nunga hehe Kristus sian namate ibana do parjulo niaka na montini ay songon marhite sian sada jolma songgok hamatean songonido marhite sian sada jolma haheheon niaka na umate ay songon na di bagasan Adam saduhut mate songoni di bagasan Kristus sudi dibangun alai januma mangguton parjojorna parjolo Kristus dungi akka na di Kristusi di haroronai dungi ujungna disima pasahatonna harajawni tu debata ama dungjolo dipasohot nasa panggunggunyon hawasoon dohot hagugian ay ikon mga rajay ibana rasi-rasa dipatunduk sa duhut musuy tutoro ni patna hamadianido musu na parpudi si pasohoton nay ay sa duhut na do dipatunduk tutoro ni patna alay molo sa duhut dipatunduk didong tadak madisi na sodohot na patudukon sa duhut tu ibana alay dung tutuk sa duhut na itu ibana disima dohot anahin sadiri untuk tu na patudukon sa duhut tu ibana asa di
bata gabe saluhut di bagasan saluhut ima sahatna. Selamat pesta Paskah na padua uma dihamung saluhutna. Nampe taadobi wabah virus corona di partikian Sisonarion dan gabe marpakurangi tu hida saluhutna akar ruas luhuria pabuang hotdo di patumpa nang parmingguan songon aka nasomal molo di aka tahun nasalku saya di patumpa do ima pesta paringotan ari hahehion ni Tuhan ta Yesus Kristus manang Paskah na baduahon di partikian ta Sisonarion pe tupe dok manang borak alai di batuba uriat tado nakpe tong di tengah-tengah ni bagas tadi kita marpungu marsaur mamuji dohot pasangapon Tuhan de bata artina disi dang na gabe muru bilanganna manang gabe lamti persempit isarani 2 hari rupani gabe sehari alai hotdo tongdo 2 hari ta pestahon parmingotan ima hahihiun ni Tuhan ta Yesus Kristus dari Indian naik lam tabba ma sasitongna bilanganna lapatanna molo lam tabba akka persoalan molo lam udang akka hamaulon laos disido lam tabba donang parsituta laho marsaur laho martanian mamuji pasangat Tuhan demata isarani molohita rupani di tongan-tongan yang ka bagas tadi sonari nasomal tulu hari do hita martanian bagi harian dohot bodari alai alani akka hamaulon manang akka parukilonon hui do gabe dubi sian Tuhan ala memang rikot pangrupian sian Tuhan ai dang adong be haburusata dang adong be naboy laho mangalihon haguguhon di hita dahulan Tuhan isamping nama natut laho mangalihon hahisaron di partojota ang waka di pardagingon baboy do ulang akka panahit di hitagan alai molo hisar partojota disido gabi lampar sihohot jala sumbau bahita laho mamuji dohot pasanapon Tuhan ay tardok sonarion dan na persoalan naneang benata adobyon ay molo nang tapay hutihut di arena parpudyon dia kaudaw manang aktivitas ni kita joma pe nga saya diuji untuk laho mempersempit bahkan dia ka parsikola pe sian na suman na sila marsiajar di parsikolaan nga ikot marsiajar online na sila di bagas na kanu na biasa na ikomporhat na sila sian madugot pukul 7 mulak sa tunga-tuno alay nung nga sa ijam pinasida nga pasti umudang pinasida dia ka ari-ari ni persiajaran nang didapot na sida di tunga-tunga dia ka persekolahan
gabi muru waktu sian akan nasota. Nasoni ng pagtungan niya ka pagkarijuata. Buino hinorhon niya ka namasaw gabi lamuru ng aktivitas dito nga tungan niya ka ulawang siya lupan. Ay daksi tarabay kita pe turus sita haduan. Apalagi mga di tunga-tunga ni bolu partotion beribadahan nunga di persempit idong bahil na ganun hobar tu akan kreativitas ni dia kahamajuron banga di batu babe marhidi akan ibadah na online siya na ikon beribadah di tunga-tunga ni gereja gabi uy beribadah di tunga-tunga ni bagas kami akan na berkeluarga nga gabi morume ng ruang waktu na berkunjung baik di dalam kota apalagi manang keluar kota sadok memang tung dipersempit do di sudina marhiti akan persoalan alay ahado na rin doon ni barita dauli di tunga-tungatan di pesta paduahon ima paskanta o bason na barjulo sa hali na dohonon ni hatani di batama tahita pamuang ng tutudo hihi Kristus isyan naman jala didok nakin marhite ayat 20 jala ibalado parjulo ni akka namoti hado naman dohonon na marhite siya ni hamok kadungan sa habor siyaon molo didok disinakin ibalado parjulo ni akka namoti ni nanay dohonon na disi dan na so adorang so Kristus adong nau dipahi alay nga adukyan nau mati dipahi mula ta uji laho manigati siya berita nauni di padan narobi di sadar raja-raja di 17 ayat 17 satu ayat 24 di Pangundo anak ni Namabalu di Sarapan. Nabaduho ko si nagidotang si marhiti barita nauli si dua raja-raja pitu 4 ayat 8 satu ayat 27 di Pangundo anak ni Paropuan di Sunan. Dugi musi di Pangundo anak ni si Jarius Ima di Markus 5 ayat 21 Dungi di Pangulo nabi sahalak duri-duri di hutanain. Ima di Lukas 7 ayat 11 ayat 17. Dungi musi si Lazarus. Ima na di Yohanes 11 ayat 1 ayat 45. Si Tabita manang si Dorcas di ulang ni apostel siya itulong-tulong 1:32 dungi si Eutikus ima di ulang ni apostel 20 ayat 7 ayat 10 alay nakpi nasida nang hiya dipahihi marhita dorang so hahiyo ni Tuhan ta Jesus Kristus dan didok di barita namon marhite nasida do parjulon yang kanamoting alay takas do didok marhite hatani Tuhan ta dison ibala do parjulon ni akka namoting anggo nasida dipahihi dan alani wasona alani waso ni Tuhan debatado anggo Kristus alani waso ni ibana sendiri marhite pasuruan ni Tuhan debatado ibana
mate tersilang. Asa marhite siya lima nang ditugu-tugu hita sonari molo nang pagkasto tahaposyay nang hihi Kristus siya namate jala ibana do parjulun yang kanamodin asa hihi hita sonari laho pahihi macay rikote arcade nang tagumuli di bagasan kon taon hihi laho pahihihon ido topik minggu dihita marhite parpumuata di pesta paduahon parningotan hahihion ni Tuhan Yesus Kristus bangkit dan membangkitkan. Berarti nunga hihi Kristus hita pe ikon hihidu aka halak nang makaporsyari hahihion ni Tuhan Yesus Kristus dan jupang bendisi aka hamalason aka yanakon persikola na mungkin waktu belajarna 5 manang onom jom marhite hahihion ni Tuhan Yesus Kristus gabi martababa nang tikina laho marsyaja. Jadi gabi dah lamor ay boydo alani partikianon aka yanako parsikola gabi gumudang na sinakarnian mamaketiki marhite na margin di tonga-tonga ni bagasna happy berita nauli somari laho pahihihon siyan 5 jam lubi siyan 5 jam ito marsyajar aka namalas gabi ringkas di mana akan na say mahiw pagkinalaan na say manggupang di bagasan rohana alan yang ka parukilon gabi di bagasan kahisaron ibana akan namasak gabi marlas ni roha akan namangulo di bagasan hagulapon gabi di bagasan katiuron aka namabiar gabi lambarani ibana aka nasay jujut mangunahon naso marlapanan gabi manguna na sida di bagasan ngulu namarpuna na di parhatong badusan gabi pangului di hasitongan ni Tuhan. Alani ido na baduahon na yung dipangido hatang ni batado tuhita asa ikon tatido ulun yang kahalat naung magkaposyay hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus. Walau taimot marhite berita nauli di pesta Paskah na parjulo di arena tuari Victor hatokdo radukdo aka parupuani di buha-buha hijau Victor borhatdo nasida tu udah tu tanaman ni Tuhan Yesus Kristus di sima dan idota kipeduliata jadi dakson na somarbe alai nung ngabi adong ruang lingkup dot aka pola berpikir na lantabba di bagasan modunyaka na posie makana aka halak nau maka posie Tuhan Yesus Kristus di patuduhonido ngunu nasay toktong maparhasiang tiki di bagasan umuna
Dia akan selalu memakai waktu dengan baik. Nakpe di bagasan habor suhun, nakpe di bagasan akasi tahun, alay tuktong ibana marhite habukuun na siyang Tuhanin dan gabi lalap di parlalapan. Alay gabi lamtab bado akka hahisaron marhite akka aktivitas di parmulun si kanubahan. Gabi tarida makarya ng akka panglona dito nga to nga ni keluarga dito nga to nga ni ng akka na humaliyang na. Alani ido kuriyan ito hata na hinahulungan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Tamado hita madok moliate dito nga to nga ngulunta sa lahat. Alamar kite hahihiyong ni Tuhan Jesus Kristus gabi sudi kita daputan haluawon ay gabi pangihut masudina marhiti halona pinatupan ni Tuhan tayo gabi partuhat di harajaw na pinarbagan Tuhan demata jadi ba nama parjuno dungi muse akka na parpudi satu arorona na baduan atong marhiti masonari tung di ikil Tuhan debatado asa nain lampuredo nguluniaka na dosyan idong bahin na didok dirong 12 ayat sadeng pasahat ma daging gabi pilihan na mangulo na badia na hinalomuhon ni debatan ima hadaulaton ni namarroha. Ia akan senantiasa menunjukkan hidupnya yang selalu beribadah kepada Tuhan. Nah, saya marguna di tengah-tengah niaka na humaliyangna. Ia selalu akan memakai waktu dengan sebaik mungkin dan tidak memakai kesempatan dalam kesempitan. Alai memakai tiki dohot degan. Hamuk kadungan saha porsiyon imang berbubuh kita songari dina nau di parata hitam marhite di pesta parningutan hahihiw ni Tuhan Yesus Kristus na badua halihola alani ini na berpudi sahalin di pahingot tita asa ikon say toktong di bagasan las roha hita mamuji Tuhan ta di bagasan gulunta ay memang nagabe otomatis di gulunta mulunga tahamoluhon kahihirum ni Tuhan Yesus Kristus mulunga takas behita mamiong hata di debatan nakpe masa akka wabah virus corona sonari nabui mabahid hita gabi tahutan manang babiyar di bagasan 10 tahun alai ala ni waso habukuun ni Tuhan debata nang patudukon sa luhut nai gabi tuktong do di bagasan hahisaron sa luhut na akka na porsiyen las lohana dan gabi mur dan gabi sumuruh alai gabi lam martabba manghagukuun di bagasak kadiryona laho mamuji dohot pasangapon wahai Tuhan tayo atong ima pahoton habosyo tasonari dinanay udutata akka ulaw pakuwasyota dung marlas roha hita marhite hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus alami holong ni rohanay nahot
siyan na rubi sahat rodi sa liling na ima patukuhon hapon siyota asa manoktok kita manihunton ibana. Amin. Martanian maita. Ali Tuhan di bata Jehovah. Nunga dilihon ho Tuhan. Panumulungun na takas. Marhite pakokobongi. Nang heheho siya namate. Laho panguluhong kami. Asa lam hisarma ng partodyon namin. Laho mangyahi at kaari-ari na pinasahat mo. Ali Tuhan diradyo ni rohan namin doon. Tutu tungdok-dok di paporsatok ko di partikian si Somnaryon di tunga-tunga ni Portibion alani wabah virus corona alay marhiti hahihiyomi nunga ditaluhog komi sa luhog na dang ibi naming wasay ngulo naming gabi lam sumurot tani lahomar panidang yon di tunga-tunga ni Portibion alay justru laho pahihiyong kami asa lam hihihan laho manidangi di tunga-tunga ni aka keluarga namin ganun hubas namin laho mangula ang kaulaw na pinasahan tarpatukuruhan ni Tuhan laho makamunakot ko marhiti at karagam ni Hamauron atong paso-paso Tuhan salut na at karuas ni Huriang siya na mekmek sahat rodi na magudang bahkan satu na lansia molo tumpe ikon berkurang aktivitas di tunga-tunga niya ka ulaw sigang upari alani wabah virus corona alay anggo hapor siyaw nani nay ikon lamhehe alanung maheheho laho pahihiho kami atong urupi mahania di Tuhan asamar si hohot laho makamonako dia karuas ni Huriam na marsi taurong na marungkil alani parsahiton bahkan alani parsirangon ni daging tungho maali Tuhan na markuguyhon na sida marpakirimon na mangulong marhiti hahihiyomi laho pahihimon haporsyaw na sida asa unang lalak berfokus tuwag ka Hamauron alay na imperengon nani maturo hamonangan na pinatubani bahwa pamonangong mudong sehari ng titik kina atong tuhuma Tuhan pasahatan ni salut ng mulunan asimaroham Tuhan sisa madosanan jalutan yang namin nahusog kami mga sahon kuwar ni anak Tuhan Yesus Kristus sihoko jala si panguluhan. Amin. Marindi mahita sian bukede nomor 677 los tapasahat ma piliata.
jang odo haruan di saluhut silehon-lehon nadinggan duhut nasa ulibasa na maulius. Upasahatan ni masyan na lehon ni Tuhani pilihan namin. Sa jalo may gabi uwap na khusus di julod. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasyat kami pilihan namin. Pati pulog karajawmu di tunga-tunga ni Uriam dohon di Portidion. Buhay maruhan nami marhite-hite totim. Asa lam utadahan ni udang ni silehon-lehon di Tuhan. Asa lam kirkir kami madok mau lihat itu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadi amang kuarmu, saya Roma harajang, saya saut malomo ni roham di Banua Tongong sumuna di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguduan siapa saya sama dosa nami sumun kanisa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan, unak kami to kihon tu pangucunan, palua mahani sian pangaku. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de Batama, disodakon Tuhan de Batama bohina tuhu, jala asima rohana midah, didopakon Tuhan de Batama bohina tuhu, jala di pasoroma damena tuntodil. Selamat Paskah Paduha Padihita Saluna. Selamat Paskah.